Um, Baik, saya akan buat perkongsian mengenai bagaimana kami melapor PDPR untuk dalam tempo PKP inilah, penutupan sekolah secara fisikal. Baik, pada peringkat awalnya kami memang menghadapi masalah lah untuk buat laporan PDPR karena kita tidak ada tapak ataupun saluran yang sesuai untuk guru buat laporan, khususnya berkenaan dengan kehadiran murid. Jadi pada peringkat awal kita menghadapi masalah di mana kehadiran murid itu kita cuma boleh agak dan berapa kehadiran, dan kemudian tidak ada satu simpanan data yang berpusat lah. Kemudian kita telah perbaiki dengan menggunakan Google Drive. Jadi bila kita sudah guna itu, laporan kehadiran murid itu lebih tersusun, dan kita dapat data yang lebih terperinci, serta kita juga dapat mengesan murid yang hadir dengan tidak hadir setiap hari dengan lebih cepat lah. Jadi ini ialah carta alir pelaporan PDPR guru, yaitu seperti biasa guru akan buat RPH, dan untuk sekolah kami dalam tempo PDPR ini, RPH kami itu kami samakan seperti RPH seperti kelas bersemuka seperti biasa, kita tidak ubah sesuai dia punya format. Jadi guru sediakan RPH bahan-bahan PDPR, kemudian guru melaksanakan PDPR lah mengikut jadwal seperti biasa dalam sama ada menggunakan Telegram voice chat atau Google Meet ataupun apa aplikasi yang guru akan guna. Selepas itu guru akan terlebih dahulu lapor PDPR, yaitu di dalam SPDPR JPNS, yang itu duluan kena buat, yaitu sebelum 6 petang setiap hari. Barulah guru lapor lagi kehadiran murid pada link kehadiran sekolah yang pihak sekolah kami telah bangunkan dengan bantuan Cigunu untuk membangunkan satu sistem pelaporan kehadiran murid. Ini yang saya kata tadi itu, dengan sistem ini kita dapat mengesan murid hadir dan tidak hadir untuk setiap slot. Katakanlah dalam satu hari itu ada 4 subjek, kita tahu mana subjek yang murid hadir, mana subjek yang murid tidak hadir, dan tindakan susulan dapat kita ambil dengan lebih cepat lah. Selain daripada itu, guru subjek juga akan lapor murid yang kerap tidak hadir kepada unit counseling, unit bimbingan dan counseling untuk tindakan lanjut lah. Oke. Baik, ciri-ciri template pelaporan PDPR sekolah kami. Yang pertama, dalam itu dia ada nama murid, kelas, ada slot subjek, kemudian ada analisis mingguan kehadiran individu, yaitu bilangan slot hadir dan tidak hadir untuk setiap murid, kita akan dapat tahu. Kemudian ada analisis kehadiran murid mengikut slot, analisis kehadiran kelas mengikut hari dan minggu, juga analisis kehadiran sekolah mengikut hari dan minggu. Jadi kita cepat dapat tahu data-data yang berkenaan lah. Baik, ini ialah tapak paparan screen. Apabila guru dia klik masuk kepada link itu, guru akan key in kehadiran murid bagi kelas dia itu, yang slot dia itu. Jadi di setiap slot sana itu sudah ada nama guru, ada subjek, slot keberapa, kemudian ada record kehadiran murid dan status kehadiran mengikut slot. Jadi bukan saja guru itu sendiri dapat track dia punya dapat melihat tren dia punya murid punya kehadiran, tetapi juga pihak pentadbir sekolah juga dapat mengesan murid itu. Dia tahu subjek apa, guru subjek siapa, dan siapa murid yang tidak hadir bagi setiap slot itulah. Tapak itu dia begitu terperinci sehingga kita boleh kesan murid setiap hari ya. Kemudian selain daripada itu, kalau tengok di bagian sebelah kanan sini ini ada analisis individu. Kita akan tahu untuk murid itu bagi setiap minggu kita tahu berapa slot yang dia hadir, berapa slot dia tidak hadir, dan berapa peratus kehadiran bagi setiap murid. Jadi kita dapat record semua itu secara ini dia auto generate. Kemudian kita juga ada satu paparan pada link kehadiran PDPR sekolah
sekolah kami, yaitu dia ada analisis kehadiran murid, peratus kehadiran murid keseluruhan dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Setiap hari berapa peratus. Kalau macam ini contoh yang paling bawah ini, pada 4 hari bulan 10 itu kehadiran murid ialah 82,47%. Jadi kita dapat data yang tepat, bukan data yang main agak-agak. Kadang-kadang saya nampak juga dalam perkongsian di grup dengan peringkat PPD, kadang-kadang sekolah lain bila melaporkan kehadiran murid, mereka hanya dapat mampu memberikan laporan anggaran murid berapa ramai hadir, lebih kurang 80%, lebih kurang mereka cakap begitulah. Tapi bagi Saint Francis kita dapat berikan data peratus kehadiran murid dengan tepat setiap hari dan mengikut slot. Ini kelebihan inilah, dan bila kita ada data yang begini lengkap dan boleh diakses secara setiap hari, maka mana-mana murid yang tidak hadir, bermasalah kehadiran, kita dapat ambil tindakan untuk bantu murid tersebut dengan cepatlah, jadi masalah itu tidak berlarutan. Kemudian selain daripada guru merekrut kehadiran murid mengikut slot, guru-guru di sekolah kami juga diperlukan untuk rekod murid yang hantar tugasan, karena kami menghadapi masalah murid hadir tetapi tidak hantar tugasan. Jadi kami perbaiki rekod itu, jadi kita tahu siapa murid yang hadir dan hantar tugasan, ataupun hadir tapi tidak hantar tugasan. Nanti dia punya intervensi itu akan disentuh oleh Cikuleti lah selepasnya. Yaitu kalau kita tengok di sini yang berwarna merah itu memang maksudnya itu merah ataupun warna pink itu adalah murid yang tidak hantar tugasan. Macam ini yang di bagian warna biru muda itu, kalau yang tidak petik 1 itu maksudnya dia tidak hantar tugasan. Oke, itu sahaja daripada saya untuk laporan SPDPR sekolah. Oke, thank you Cik Gilbert, PK1 kita yang memang beradaptasi dengan baiklah dengan norma baru ini ya. Dia punya Google Sheet dia itu sangat bagus ya. Kaunselor kita pun boleh tengok, dan dia tengok kalau tu budak 1 minggu sudah tidak hadir kan atau berpanjangan, dia ambil inisiatif terus call tu budak, dan dia tanya guru kelas dululah keadaan tu budak kan, dia boleh call PKM ya. Saya sendiri pun boleh buat ya Google Sheet, boleh tengok sendirilah, sangat bagus. Oke, so sekarang kita jemput Cik Gilbert present yang Teacher Leti itu. Teacher Leti ada di sini sudah? Teacher Leti. Ada madam. Oke, present dengan Cik Gilbert. Cik Leti ini ada demi asisten Cik Gilbert. Ya, oke. Boleh mula sudah? Reward tugasan, reward tugasan. Oke, boleh mula sudah nih kan? Oke, boleh, mula aja. Oke, selamat petang semualah. Terima kasih di atas kesempatan untuk buat perkongsian inilah. Tajuk perkongsian yang pengetua bagi untuk saya kongsikan ialah reward system, ataupun lebih spesifik reward tugasan bersih PDPR. Apa yang saya kongsikan ini sebenarnya bukan yang hebat, bukan yang terbaik, tapi adalah yang kami laksanakan di SNSFX lah. Mungkin di 10 lebih hebat nih, sebab yang video pengetua yang tadi guru-guru dia pun macam hebat. Lepas tu saya pun dia beli on camera. Oke, saya kasih tahu kenapa. Saya mau on camera juga banyak, tapi setting makeup saya tadi sudah berkulat. Ginjuk pun saya tidak jumpa. Jadi saya tidak boleh membentang, hilang tuh keyakinan diri kalau tidak cantik. Jadi saya on off kamera, oke? Oke, Gilbert next. Oke, ini PDPR dan tugasan yang selama ini guru-guru buatlah yang JPN suruh. Kalau saya tengok dan kalau kamu tengok kan memang mengharukan ini murid-murid punya tugasan dihantar secara online dan diperiksa oleh guru. Begitu sekali. Jadi terinspirasi juga dengan usaha murid nih. Kamu tengok PJ pun orang boleh buat, ada project pun orang boleh buat, pelbagai lah.
Jadi kerana usaha-usaha murid ni lah macam memberi inspirasi kepada pentadbir, terutamanya untuk menghargai to Gilbert next, menghargai ini murid-murid. Jadi inilah objektif kenapa itu reward tugasan diperkenalkan di SMSFX. Walaupun agak terlewat kerana peringkat awal tu kita masih lagi dikejutkan dengan PDPR yang bikin stres kan. Tapi sekarang sudah tenang, sudah ada YouTube, banyak sudah yang kita memudahkan kita, so kita dapat buat inilah. Jadi itulah pertama ialah menghargai usaha murid yang memang rajin. Yang tidak rajin tu kau buat macam mana pun mungkin tidak ada perubahan. Jadi berdasarkan itu kan saya kongsikan juga kan murid-murid yang sangat bermotivasi ni kan. Pertama saya tengok ada murid yang berkongsi handphone dengan adik-beradik. Ada adik sekolah rendah, ada adik-beradik sekolah menengah. Tapi masih boleh hantar tugasan dengan bagus berbanding yang tidak kongsi handphone. Jadi ini memberi inspirasi juga. Kemudian ada juga murid yang tiada line internet. Ini macam ada beberapa nih murid kami, dia macam mamak dia kan bagi tahu dorang terpaksa pergi kebun di apin-apin sana tiada line. Jadi dia minta tugasan yang package macam offline lah, dia suruh kami hantar sama budak. Nanti ujung minggu kalau dorang balik baru dorang hantar. Jadi memang berlaku lah, memang murid ni hantar. Walaupun secara offline dan dia macam package lah, modul kan. Okay, kemudian ada juga yang berkongsi handphone dengan ibu bapa yang bekerja. Nanti malam mama dia balik, baru dia buat. Dan mereka hantar lah. Jadi ini adalah merupakan situasi ataupun keadaan sebenar yang sangat-sangat menyentuh kami lah. Jadi itu sebab pengetua pun bersetuju untuk adakan reward ini walaupun di saat akhir sudah. Okey. Jadi reward system ini ataupun reward tugasan ini dibagi dua kategori, iaitu kategori tingkatan 1 hingga 4. Itu saya penyelaras dia, dan kategori tingkatan 5 special lagi itu Cikgu Janet yang dia punya penyelaras. Okey. Okey, ini macam mana kami laksanakan reward system untuk tingkatan 1 hingga 4 ialah murid mesti hantar tugasan setiap subjek selama 3 minggu. Tidak boleh miss lah kalau boleh. Kalau dia hantar tugasan tu 3 minggu tanpa miss, dia dapat 1 poin. Jadi kalau dia hantar semua subjek, kalau ada 10 subjek, semua pun dia tiada miss, dia automatik dapat tu reward. Tidak payah lagi mau bersaing-saing dengan murid lain. Tetapi mungkin kalau kelas akhir tu kan murid dia macam 2-3 orang saja yang full. Tapi pengetua cakap bagi juga 10 orang setiap kelas. Jadi kalau tidak ada yang layak untuk semua subjek dihantar, mungkin dia ada 5 subjek saja yang dia penuh. So kami akan pilih 10 yang gumpul poin yang banyak lah. 10 orang setiap kelas tingkatan 1 hingga 4. Jadi itulah untuk tingkatan 1 dan 4 akan diberi reward. Okey, macam mana bentuk reward dia ialah murid boleh pilih lah sama ada dia berbentuk dia mau wang tunai, kami akan kasih wang tunai apabila sekolah dibuka, dan kami akan bagi dia top up lah, reload kalau itu pilihan dia, dan ini kami akan usahakan lah macam mana mau bagi dia top up. Jadi ini adalah untuk ini ada kelas di bawah tu kelas, jadi guru pilihlah kelas mana dia masuk, dan di atas tu ada subjek. Dan kalau murid yang pertama tu BM, dia antar semua tugasan dari 3 minggu yang kami mula kumpul tu. Kalau dia semua antar, dia 1. Kalau ada dia miss, dia tidak dapatlah, tidak perlu key in. Begitulah. Dan seterusnya sampailah tingkatan 4. Okey, itu adalah tingkatan 1 hingga 4. Okey, ini tingkatan 5 saja special. Ini tercetus macam selepas dialog prestasi bersama ibu bapa, kerana didapati murid ramai yang hadir. Macam pengetua pun bangga-bangga ni kalau mesyuarat 80% SFX hadir. Tapi di sebalik kehadiran tu menangis di guru-guru sebab murid tidak hantar tugasan. Jadi bila tidak hantar, maka
kita macam tidak mau kalah juga dengan murid, bah. Kita pun ada inisiatif juga untuk tarik perhatian mereka semula, karena mereka ini calon ataupun harta kami yang sangat berharga banyak untuk mau kasih naik lagi kami punya sekolah. Jadi mungkin tahun depan doa-doa lah kami meningkat lagi ya. Oke, dia punya cara ini adalah hantar tugas salah satu dapat 1 koin. Ini main duit nih. Sorry ya, kami ini bandar, jadi kami macam main duit juga lah. Jadi 1 koin bersama dengan 20 sen. Jadi Cikgu Janet penyelaras dia sudah kira bahwa 1 minggu tuh ada 25 tugasan setiap hari, setiap subjek. Jadi kalau murid tuh hantar, dia akan dapat terkumpul 25 koin dalam 1 minggu lah. Dan kalau ditukar kepada duit, dia akan jadi RM5. Macam sikit kan? Tapi kalau kita gumpul selama 10 minggu, sebab ini dia punya reward nih, dia mengambil masa 10 minggu. RM50 juga murid boleh dapat. Siapa kasih? Kau bayangkan hantar-hantar tugasan RM1 pun tidak dapat. Jadi SFX mau hargai RM50. Jadi kalau ada RM250, berasap juga lah pengetua mau cari duit. Saya tidak tahu di mana dia cari ini duit. Tapi dia banyak sumber nih. Lagipun YouTube dia macam mau dapatannya sudah ini. Oke, jadi tingkatan 5. Oke, seterusnya ini adalah Google Form yang disediakan oleh sepupu Sambelu yang saya cakap tadi. Dia sendiri buat, dia penyelaras. Ini guru setiap hari, setiap minggu dia akan isi lah. Dia akan isi setiap minggu poin yang terkumpul bagi dia punya murid. Dia boleh bagi lebih juga nih, walaupun dia ada 2 tugasan kan. Tapi kalau dia macam dia mau kasih naik semangat, dia boleh bagi lebih poin. Biarlah pengutuk bayar lebih. Jadi itulah. Jadi sampai 5 kelas tuh akan diisi, dan hari ujung minggu tuh penyelaras Ibu Janet akan kasih yang terkumpul, poin terkumpul di setiap kelas. Jadi ada wujud persaingan lah. Berapa sudah dia dapat. Jadi ini memang menarik lah. Kalau saya pun memang saya tertarik nih. Kalau boleh saya cadangkan pengetua juga yang guru ajar PDPR ini pun diberi juga reward dalam bentuk koin. Oke, pengetua. Jadi itulah perkongsi saya. Akhirnya semua murid yang dapat itu reward kan, kami bagi sijil. Walaupun kamu nampak mungkin tidak. Kalau saya secara pribadi lah, saya dapat ini sijil, dia sangat berharga bang, sebab ada perkataan PDPR. Mungkin tahun depan dan 10 tahun akan datang atau akan datang lagi, tidak ada lagi istilah PDPR itu. Jadi kalau murid, kalau saya ada company kan, murid mohon kerja dengan saya tengok nih sijil PDPR dia. Sebab ini adalah murid yang memang betul-betul macam dia punya disiplin. Bukan saja dia punya kepandaian, dia punya disiplin, dia punya sasya, yang kau tidak payah paksa, ibu bapak pun tidak stres, dia buat sendiri. Jadi bagi saya ini sijil sangat berarti dan bermakna lah. Jadi itu saja bah sharing saya.